Цхинвалмӕ уазӕгуаты сӕмбӕлдысты Абхазийы мадӕлты ӕхсӕнадон иугонды минӕвӕрттӕ. Уыдон ӕнгомӕй кусынц Хуссар Ирыстоны ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны бинонты ассоциациимӕ. Фысымтӕ цалдӕр хатты уыдысты Сухумы, ныр та ӕрцыдис Абхазийы минӕвӕртты рад. Хуссар Ирыстонмӕ сӕмбӕлдысты фыццаг хатт. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Абхазийы мадӕлты иугонды уӕнгтӕ сӕ балц райдыдтой Цхинвалы фӕндзӕм скъола бабӕрӕг кӕнынӕй. Семӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны Гуырдзыстонимӕ хӕстон цауты чи фесӕфт, уыдоны бинонты ассоциацийы уӕнгтӕ дӕр. Скъолайы кӕрты Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджыты ингӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ, сӕркъулӕй алӕууыдысты сӕ цуры. Афтӕ ма дидинджытӕй саив кодтой Уӕрӕсейы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъӕбатыр Денис Ветчиновы, стӕй республикӕйы хъӕбатыртӕ Джиоты Азӕмӕт ӕмӕ Багаты Амираны ингӕнтӕ дӕр. Фӕстӕдӕр уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны национ музей, стыр цымыдисӕй йын базонгӕ сты йӕ экспонаттимӕ. Хионы цӕстӕй сӕм ракастысты культурӕйы бынӕттон министрады дӕр. Йӕ разамонӕг Зассеты Жаннӕ ма иу хатт фӕнысан кодта сылгоймӕгты хъомыс ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕмы агургӕйӕ. Пообщаться, поделиться. Аныхас кӕнын, кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадӕй спайда кӕнын, уый уыдзӕн цы ӕгӕрон рысты уацармыстӕм, уымӕй ссӕрибар уӕвыны фыццаг къахдзӕф. Стыр бузныг уын, нӕ фарсмӕ кӕй стут ӕмӕ нӕ зонд иухуызон кӕй кӕрды, уый тыххӕй. Хуссар Ирыстоны президенты хӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат уазджытимӕ фембӕлды рӕстӕг куыд загъта, афтӕмӕй уыдон алы ран дӕр дзурынц ӕбӕрӕг адӕмы тыххӕй. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр нӕ адӕмӕн сӕ туджы ис хӕлар ахастытӕ ӕмӕ сабырдзинад агурын. 2008 азӕй фӕстӕмӕ уыцы хъуыды ноджы ирддӕрӕй бӕрӕг дары. Хъыгагӕн, абоны онг Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй 105-ы хъысмӕт бӕрӕг нӕма у. Ныфсы рухс ма нӕ зӕрдӕты дарӕм, ӕнӕниз ӕмӕ цардӕгас кӕй сты, ууыл, ӕмӕ Хуыцау дӕр афтӕ бафӕндӕд. Уыцы ӕууӕнк нын царды тых дӕтты. Уӕдӕ Абхазийы та ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕмы нымӕц ноджы фылдӕр у, сты 200-ӕй бӕрц. Абхазийы мадӕлты ӕхсӕнадон иугонды сӕрдар Гульнара Кичма куыд зӕгъы, афтӕмӕй стыр куыст бакодтой, цӕмӕй уыцы ӕнамонд хабармӕ бӕрнон адӕм бӕстон ӕркӕсой. 42 адӕймаджы хъысмӕт афтӕмӕй сбӕлвырд. Нӕ мадӕлтӕй ныр дӕр ма бирӕтӕ сӕ саутӕ нӕма систой. Иу хатт мӕм Владислав Ардзинба фӕдзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, хъуамӕ, дам, Гуырдзыстоны мадӕлтимӕ сӕмбӕлат. Ӕз раст мыл цыма фыцгӕдон исчи бакалдта, уыйау фӕдӕн. Нӕ фыццаг президент мын куы нӕ загътаид уыцы ныхӕстӕ, уӕд мӕхи дӕр нӕ баурӕдтаин, ӕвӕццӕгӕн. Уый та йӕ ныхас адарддӕр кодта, хъуамӕ, дам, ингӕнты бынӕттӕ зонӕм. Дыууӕ республикӕйы сылгоймӕгты се мбӕстӕгты агурыны фӕндагмӕ ркодта сӕ иухуызон хъысмӕт. Фембӕлды кӕронбӕттӕны сӕ фӕнд дӕр иухуызон рауад. Хъуамӕ сӕ фырттӕ тохы быдыры цӕхӕрмӕ адзалы фӕндагыл ма цӕуой. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ.